Can tell you 500K. 500K. Yeah. The guy say God go bless am o. Make I talk to am. Hello. How far? I no dey Nigeria now. That's why I no dey. Thank you so much. God bless you. No go lack. He give me money, say make I buy fuel for my car wey I just buy. Say thank you for. Tell me say thank you. Thank you. Say God go bless am. Say he go make am. Thank you. JB also 100 for you. No worry. Your car is the best. Your car is the best. I go press for you now. When you press money now. W, you don carry car. You don gree. You don gree. Ogo. Please. I like this jacket o. See, make una contribute 10 naira. Make I buy fuel. Una dey here dey shout, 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 shout. Give me money. How much you dey?